Pini lethot ta neli laso vlogs kevang athe kelang lo. Inglong arlok kosonsi atok atok arong ke hospital along dam ne. Hospital along kedamji aphan akesung de. Lasi lapu la alangli tame keso penang aso lo. Si alangliphan sitame hospital damji ta heloving. Si alangli neliphan phone call lo, neli vanglo. Si non alangliphan sitame neli puthot check up lalo, lasi non abangke alangphan biji piji aphansi neli vanglo. Si neli Doctor Sexy pu a-vlogs along pen nanglitum aphan atok ano kedo atum aphan sitame nanglitum aphan pachinilo. Lasi nangtum jongsi mane abang keso do pulo tangte hospital cheponji pute nangtum neliphan nang contact lo pulo tangte neli vangji. Lasi nanglitum aphan pachini. Si non neli alangphan puthot biji pipon thupo. De. Biji piponpo. Lasonsi arni arni ta neli ke lapusonsi klempon bomlo. Neli doctor binong kali, sitame hospital along charlidun asap asuk dokok ajoine si monit atum nanghangbom pen ajoksi hospital kachepon un-edet, heloving, gari kave, motor kave, adim anke neli lapusi biji dawai ponpo, check up ase keson ponpo, sonsi check ponbompo, laso atengsi biji piponbompo, pen ongdung atum akeso sitame meponbomlo. Si non puthot ta alangli ke helopik, gari sitame ave, athema gari pen le damji tame alangli gari ave ba gari ave puvoiphit sitame heloving keso adim sitame athema inglong atok, rong atok, hospital ave, hospital kehelo, lapu pen ajoksi arnivang sitame neli along kaprek kaprek sitame lapusonsi biji piponbomlo, selangponbomlo. Neli kam ke la-an avelo. Athema monit kesodet ahut ke doctor atum sitame damde. Lapen kemesenji aphan ke doctor atum sitame damde. Bonta kehingno dak aphan akam pulo tangte halatum klemdet titi. Example langdamlonang, corona injection pu. Hala ke kehingno dak a-injection pusi halatum inglong atok ano ta halatum damsi biji pidam, halaso a-injection pidam rere ti. Ta non ason sodet ke doctor atum vang pen biji nangpinangji pulo. Sitame doctor atum pi apot vangde, kesodet atum aphan. Ta halaso ke sose ahutsi monit aphan doctor atum ta inglong atok adam. Halaso abiji ihongvet ajoine. Hala ke kehingno dak abiji pusi ihongvet abiji ajoine si inglong atok ano monit aphan apran karmu damji pu system nangnanglo. Halabangso abiji ke pidamde. Bonta me la non ason keso pulo tangte la-an inglong atok ano tame keso ong pulo tangte doctor atum tame nurse atum ASHA atum tame biji dawai otpon dongsi arong arong dam nangji pulo. Sitame pi apot damdedet. Tame neli thekthedet sitame non abangke otpon nangkoklo, athema keso atum dopik apotsi neli alangphan non labangso biji piponpo. De. Alangli kesodet aphan neli pini biji piponlo. De.